Bienvenido a otro capítulo de la serie de vídeos Las 48 leyes del poder. Estoy seguro de que si estás en este vídeo es que estás en una búsqueda activa de tu mejor versión. Y sin duda las ideas que se transmiten en este libro sirven para ese propósito. Y si he hecho bien mi trabajo y he creado un vídeo que tenga un relato coherente, te aportará mucho valor y te ayudará a conseguir aquello que te propongas. Si bien han pasado cientos de años desde que la mayoría de las historias que aparecen en el libro sucedieran, la verdad es que el principio sigue totalmente activo en nuestra sociedad. Y la realidad es que nos encontramos en una sociedad ultra competitiva. Y tal vez no te hayas dado cuenta de ello, pero seguramente si no lo hagas, vayas perdiendo. Por ello lo que te propongo es que realices el ejercicio de visualizar aquello que deseas, un objetivo, y que seas totalmente preciso con los detalles y características de tu objetivo. Ahora quiero que te imagines a otra persona disfrutando de ello. Y no hace falta que lo imagines porque muy probablemente es algo que está sucediendo ahora mismo. Así que para empezar a competir y a tratar de alcanzar esos objetivos que te has propuesto es por lo que te traigo este vídeo. Y a medida que vayas creciendo y te vayas acercando poco a poco a ese objetivo, vas a tener que enfrentarte a diferentes competidores. Y es muy probable, y de hecho seguramente suceda, que tengas que discutir con algunos de ellos, para trasladar cuál es tu versión de la realidad. Y te voy a hacer un spoiler, te voy a decir qué es lo que vas a aprender de este vídeo antes de que llegues al final. Discutir con las personas únicamente de forma verbal nunca es suficiente. Y con esto no me refiero a que tengas que convencerlo pegándole una paliza ni llegando a los puños, ni mucho menos, sino que siempre o la gran mayoría de veces será mucho más eficiente o eficaz tratar de convencer a la otra persona mediante acciones. Veamos qué es lo que dice Robert Greene antes del capítulo para tener una idea mejor de qué es lo que vamos a ver. Cualquier triunfo momentáneo obtenido por una discusión no es más que una victoria vacía. El resentimiento y la animadversión que se crean son más fuertes y duraderas que cualquier cambio momentáneo de parecer. Trae mucho más poder hacer que los demás cambien de opinión a través de las acciones sin decir una palabra. Hay que demostrar, no explicar. Por ese motivo veamos varios factores que demuestran que convencer mediante acciones es mucho más efectivo, tanto a corto como a medio plazo, a la hora de tratar de ganar una discusión. El primer factor es la unión a una idea. Déjame decirte algo, la mayoría de veces que trates de convencer a una persona, tu esfuerzo va a ser inútil. Y no creas que es debido a tu nivel de oratoria, sino a que muchas personas están unidas inherentemente a su opinión. Así que aunque tu punto de vista o los hechos reales sean los que tú estás comunicando, la otra persona no te va a escuchar. Y de hecho, aunque lo haga, probablemente sea para buscar algún contraargumento que te quiera lanzar. Esto de hecho es algo que vemos muy frecuentemente en la política. Personas mayores que aunque su partido político lo esté haciendo realmente mal, o incluso lleguen a ser corruptos, los defienden sin hacer uso de la lógica. Como si se trataran de ultras de equipos de fútbol. Veámoslo así, imagina esta situación. Te contratan para dar una charla en un instituto o en una universidad. El tema del que vas a hablar es irrelevante, pero en relación a tu conocimiento sobre él, contemplemos que eres uno de los mayores referentes sobre ese tema X. Posiblemente si fuera abierto al público conseguirías llenar el auditorio. Al fin y al cabo eres alguien con una gran experiencia en ese campo. Pero ese no es el caso. De hecho estarás únicamente con los alumnos del centro, y a la gran mayoría de ellos les da igual la experiencia que tengas. Y si están asistiendo, en gran medida se debe a que la asistencia es obligatoria. Y ahora veamos lo que sucede. Probablemente, aunque sería muy beneficioso para ellos escucharte, la mitad no lo haga. De nuevo, la mitad, que había empezado escuchándote, debido a lo que dices y que no están de acuerdo con ellos, han dejado de prestarte atención. Por lo tanto, de ese auditorio, únicamente unos pocos acabarán aceptando ese conocimiento como válido para su repertorio propio. Es decir, todo el esfuerzo que realices en busca de mejores argumentos, de estadísticas, de lo que sea, va a dar igual. Y el caso anterior era uno en el que tu opinión estaba respaldada por tu experiencia y por tu estatus. Vayamos ahora a una situación más cotidiana en la que tratemos con un igual. Mismos argumentos, pero ahora tu opinión no está respaldada por absolutamente nada. ¿Ahora ves las pocas opciones que tienes de convencerle acerca de lo que sea? Cuando incluso siendo un experto el porcentaje de retención y atención era tan bajo. Todo lo anterior nos lleva al siguiente factor, la fragilidad del ego. Otro elemento que tenemos que tener en cuenta cuando tratamos de convencer a alguien o buscamos ganar una discusión es el ego de la otra persona. Esta palabra no se menciona en el libro, pero considero que en gran medida el capítulo está escrito en base a conseguir ganar una disputa sin producir una herida en el ego de la otra persona. Perder una discusión afecta enormemente a nuestro ego. De hecho, tal vez te hayas dado cuenta, pero a menudo cuando las personas van perdiendo una discusión,
elevan la voz y se ponen a gritar. Las razones pueden ser o que no tienen argumentos o que ven que no van a poder ganar contra los argumentos de la otra persona. Entonces, en lugar de perder la discusión, deciden anular la validez de los argumentos, elevando la voz. De este modo, su ego no se verá resentido porque la pelea no ha tenido un ganador claro. Ganar una discusión, un debate o similar tiene un efecto inmediato en la persona que pierde, porque básicamente el perdedor debe admitir que tiene una posición inferior en estatus que la persona vencedora. Y de esta manera, aunque les convenzamos, el resentimiento que acaban guardando puede ser muy contraproducente para nosotros. De modo que si tratamos de convencer a una persona, es mejor que no lo hagamos de esta manera, porque si contemplamos la dificultad que vamos a tener a la hora de convencer a otra persona, y a eso le añadimos que no sabemos cómo van a reaccionar cuando le creemos esa herida en el ego, no vale la pena. Y en este tramo final del vídeo daré mi opinión de esta ley. Básicamente estoy totalmente de acuerdo con ella. No vale la pena tratar de convencer a alguien cuando, en la mayoría de casos, no te está ni siquiera escuchando. Teniendo en cuenta que hay un dicho que es deja que tus acciones hablen por ti, y en este caso convenzan por ti, prefiero aferrarme a esto. Y hasta aquí el vídeo de hoy. Espero que os haya gustado y que dejéis un buen like. Me gusta mucho saber cuál es vuestra opinión, además de vuestros objetivos o metas, así que si lo dejáis en los comentarios, 100% que los contestaré a todos. Y ahora sí, nos vemos en el siguiente vídeo.